Oleme praegu siin Tallinna Ülikooli Akadeemilises Raamatukogus ja siin on võimalik näha põnevat näitust. Näitus on kokku pandud Tallinna Ülikooli Akadeemilise Raamatukogu ajaloolistest põnevatest Arktika teemal olevatest raamatutest, põhiliselt, mis on seotud Arktika avastamislooga. Ja Meremuuseumi raamatukogust, kus on päris suur kollektsioon polaarraamatuid nii Arktikas kui Antarktikast, aga siin on väljas Arktika ja väga erinevad teemad. Lisaks on veel Meremuuseumi kunstikogu ja siis on veel kolm erakollektsiooni. Ja need erakollektsioonid on etnograafilised esemed. Polaarklubi on idee autor, kes selle näituse teema välja pakkus. Ja Polaarklubi on tegelikult see, kes on need kollektsioonid ka Meremuuseumisse suures osas toonud. Sest et mis puudutab raamatuid, Arktika ja just Kanada ja Ameerika kirjastuste poolt välja antud raamatuid, siis on just meie Polaarklubi välisliige Ivo Meissner, kes on need toonud muuseumi raamatu kokku. Ja samamoodi on ka need etnograafilised kollektsioonid. Siin on kahe Polaarklubi liikme etnograafilised kollektsioonid väljas. Kõige keskmises vitriinis oleme me välja pannud raamatud, mille autorid on Eesti Polaarklubi liikmed. Või siis on nende kohta kirjutatud. Ja kesksel kohal on siin nabakirjad, sest et see on kogumik, mis on kokku pandud nii Arktika kui Antarktika materjalidest. Meil ei ole ainult eestlase klubis, meil on ka välisliikmeid. Siin on ka venekeelsed raamatud, mida on kirjutanud Viktor Bojarski, vene üks tuntumaid polaaruurijad, kes on meie klubi liige. Ja ei ole ainult teadlased, vaid ka need inimesed, kes on panustanud polaarteemasse, tutvustanud seda ja tõstnud, aidanud paremini valgustada ja esile tõsta olulisi teemasid. Nagu on teinud siin arst Rein Vahisalu oma raamatus. Tuntum praegu meie Polaarklubi liikmetest on vist Timo Palo, sest et tema on esinenud kõige rohkem viimasel ajal ja teda teatakse just pärast seda, kui ta tuli süstaga ja suuskadega põhjapooluselt tagasi Teravmägedele ja sellest on kirjutanud väga uhke suure raamatu Jäine teekond. Aga siin tema kõrval on väga põnev raamat, mille on kirjutanud jälle klubi prantslasest liige Jean-Louis Rousseau. Ja see on Alaska eskimute maskidest. Tema on etnoloog. Ja raamatud on nii prantsuse, saksa kui ka inglise keeles ja ka tõlgitud on teda. Tagapool on näha siin Tiiu Härmi raamatud Jää voolab, sest mis on kirjutatud väga põnevast eestlasest polaaruurijast August Masikust. Siis on veel hea on, kui on ka teadlased, kes on teha lasknud oma kõikidest teadusartiklitest, töödest ja materjalidest niisugused väiksed bibliograafiad. Ja meil on siin kaks sellist välja pandud, Jaan Mati Punning ja Rein Vaikmäe, kes on mõlemad ühed tugevamad Arktika uurijad ja selle suuna aluspanijad meil. Etnoloog Liivo Niglase raamatutest on väljas siin tema asjane doktoritöö, videokaameraga Siberis, vaatlev dokumentaalfilm kui audiovisuaalne etnograafia. Ja samuti raamatud, mis on koos kolleegidega kirjutatud. Siin on Põhjavedere arktilises kultuuris koos Artleete ja Ansoori Parkalaajaga ja taga on Eeva Tulusiga. See siin on kõige vanem ese üldse näitusel. Alaskast pärit lumeprillid, mida siis kajakisõitjad kasutasid
vara kevadel, kui päike oli väga erev ja läks tükkis silma. Ta näeb välja, nagu oleks niuke nokk, aga siin nokka all seest on need kaks pilu, kust saab vaadata. See on väga tore kurv, aga punutud on ta vaala kiustest. Peal on kaunistuseks jääkaru, ta on nagu sang. Ja jälle on siin allas ka põliselanike töö. Ja mis siin sees veel on, on teine asi. Aga see on niisugune kujukene, mida kasutasid jutuvestjad oma jutude illustreerimiseks, sest näete käsi jalgu, et saab liigutada. Näitus on adresseeritud väga laiale avalikusele, sest et kust üldse tullakse mõttele minna avastusretkele Arktikasse, Antarktikasse. Tihti see algab raamatust, inimene lapsepõlves loeb raamatut, saab innustust ja talle jääb see hinge. Mu jutul on sissejuhatus ka, ma olen keemik. Vene ajal oli see teema, millega ma tegelesin, olid keelistuvad polügalaktaanid merevetikatest, mis tegelikult lõi siis meile, andis kohustuse ja ka võimaluse käia mööda endise Nõukogude Liidu meresid ja neid vetikaid korjata. Nende vetikate korjamise juures me käisime väga paljude Nõukogude Liidu merede ääres, seal hulgas kaks korda Tšuktšimaal. Ja nüüd, mis siin näitusel välja pandud on, need on nendelt kahelt Tšuktšima ekspeditsioonilt toodud esemed, mis minu meelest omavad oma lugu ja oma etnograafilist väärtust. Esimene on siin põh-põh. Põh-põh on ühe noore hülge nahk, mis on puhtalt tema seljast ära võetud ja need loomulikud augud, mis siis järele jäävad, need on kinni pandud ja sellega on moodustub siis üks põis. Selle põie on võimalik õhku täis pumbata ja ta on nagu ujupõis. Ja mina olen näinud Tšuktšimaal selle põie kasutamist kahel viisil. Üks on see, et ta ongi põis ja seda kasutatakse morsajahil. Mul on olnud õnn käia kahel korral morsajahil küttidega kaasas ja kahel erineval viisil morska on siis jahitud. Ja seda põh-põhki kasutatakse sellel jahtimise viisil, kus morsakari ujub ja kütid iirivad siis sellele morsakarjale nii ligidale, et on võimalik tulistada ja lastakse ühele morsale, kes saab pihta, aga ta ei sure veel. Morsk võib minna vee alla 10 minutiks. Aga haavatud morsk, ta jääb hätta ja hakkab vintsklema ja kui ta on nagu niukses, ütleme, seal on üsna õudne vaadata tegelikult, sellises olukorras, et ta ei jõua enam väga sukelduda, siis sõidetakse nahkpaadiga päris suurel kiirusel sellest morsast mööda ja harpuunia võtab ja viskab harpuuni, mille otsas on see põh-põh. Ja kui see on tehtud, alles siis saab morsa lasta surmav lask. Ja see põh-põh hoiab teda siis vee peal, et see surnud morsk merepõhja ei vajuks ja siis ta tõmmatakse nööripidi selle harpuuni otsas välja ja see vaatepilt on võrdlemisi mõjus, ütleme nii, kui see morsk siis välja tuleb selle nahkpaadi äärde. See on kriitiline hetk selles mõttes, et kui ta veel suudab rabada, siis ta selle paadiga puruks rabab ja kogu see krempel on merepõhjas. Kaks kütti seisavad nii, et kui siis midagi juhtub veel, talle nagu surmav lask teha. Vot see on selle põhpõhi üks kasutus. Ja on teine. See on see, et ta on anum ja sellesse anumasse pannakse kas siis morsa, liha või pannakse sinna vaalaliha ja see
anum koos selle lihaga kaevatakse, uuristatakse igekeltsa sisse ja ta seisab seal kuude kaupa. Ja selle tulemusena tekib liha, mida kutsutakse kopalheniks. See kopalhen, kuna baktereid on põhjaaladel väga vähe, ei lähe mitte halvaks, aga temaga juhtub niisugune asi, et ta, noh, meie mõistes ta on nagu siukene kõvasti marineerunud heeringas või hapuk kapsas või midagi sellist. Ta ei lõhna roiskund viha järele, aga ütleme, meie inimeste mõttes mitte liiga hea see lõhn ei ole. Ta on väljanägemiselt ka parajalt selline, noh, ütleks lögane. Ja kui seda siis süüakse, see käib nii, et võetakse suur lihatükk. Ma olen tšupsidega pika reisi teinud. Ta võtab selle lihatükki, paneb suu juurde ja hammastega tõmbab niimoodi. Lõikab noaga siit krõpsti ja sööb. Ma küsisin ühe vana tšupsi käest, et ole hea, anna mulle ka. Ta ütles, et ei, sa oled valge mees, selle asja peale sina jääd haigeks. Lõpuks ikka ütles, et võib-olla siiski, ma ikka natuke prooviks. Nii et noh, tegelikult ma proovisin ära siis ja eks ta niuke apukapsa ja ma ei tea mille, mida meenutav, mitte just meie maitse, millele kõige sobivam asi on, aga ikkagi jah, söödav. Järgmises vitriinis on mõned Tšuktšimaalt ostetud ja ise korjatud eksponaadid. Üks, mis mul siin käes on ühe väikese morsa kihv, mis on kaunistatud. Ja tollel ajal, kui me seal käisime, siis ULN oli kõige idapoolsem asustatud paik Nõukogude Liidus. Ja seal ULN-is muu hulgas oli ka luu nikeldamise töökoda, kuhu siis need morsa kihvad toodi. Seal olid siis vastavad kunstnikud, kes neid kaunistasid ja peale tegid oma kaunistused, mida te siin näete. Ja neid siis sai sealt ka osta. See mitte eriti dekoratiivne asi on os penis ladina keeles, ehk morsa fallus, ühe väikese morsa fallus. Võeti falluse luu. Noh, need niisugused suuremad on umbes nii pikad. Tavaliselt inimestel tekitab see elevust, et niisugune asi loomal on, aga külmades oludes ja väga paljudel loomadel tegelikult on peenises luu. See väike kihv on selles mõttes oluline, et siin on kujutatud morsa ja jääkaru võitlust. See on üks Tšuktšimaal selline legendaarne teema. Kaks kõige suuremat looma, kelle looduslikku vastast tegelikult ei ole. Ja teatud puhkudel väga harva juhtub seda siiski, et jää peal uitav jääkaru ja jää peal lesiv morsk saavad kokku. Ja nende vahel võib ka nii-öelda lahinguks minna. Ja loodus on siis nende tugevuse konstrueerinud seda viisi, et selle lahingu puhul võitja ei ole selge. Võib minna nii, võib minna naa. Ja tšuktšidele, ütleme kohalikele inimestele, jätab see muidugi kustumatu mulje, kui sellised asjad juhtuvad. See on jääkaru hammas. Minu peo peal on ta siis nüüd suur või väike, aga ilmselt ei ole soovitav, kui keegi siin sellise hambaga hammustaks. Ja viimane eksponaat sellest vitriinist on vaalaluust nui. See koht, kus see nui on leitud ja kaasa toodud, on Ratmanovi saar. Ja nagu kohalikud seletasid, siis seda nuia kasutatakse kotikute küttimisel. Ja see käib nii, et nuiaga lüüakse kõpsti kotikule nina pihta
tema alalõualuu läheb siis, jookseb ajusse ja ongi asi lõppenud. Võrdlemisi nii-öelda kõhe värk, aga nii nad loodusrahvad seda seletasid ja selline vaalaluust nui. See muide, selle nuja juures, ma ütlen ühe remargi juurde veel, kui oli Savisa rõikas tähelepanu Toompead rünnatakse, siis mina olin üks nendest, kes sinna kohale läks. Mul oli kott üle õla ja tüdrukud, lapsed ütlesid, et kuule, pane see ka kaasa. See nui oli mul nendel otsustavatel sündmustel üle õla koti sees kaasas. Aga vaja ei läinud õnneks. Nagu esimesel noorteteadlaste kompleks ekspeditsioonil Lennart Meri võttis kaasa Kaljo Polli, kunstniku. Ma ei tea, ju võib-olla sealt siis ka inspiratsiooni saades siis meie nende vetikate uurimise ja kogumise ekspeditsioonidel käisid ka kunstnikud kaasas. Ja see on siis nüüd Tšuktšimaal Õttekranni saarel Lemming Nageli poolt tehtud otse looduses Tõlimaal. Ta on nagu selles mõttes tähelepanuväärne, et Nagel üldiselt oma pildid on kõik teinud segatehnikas ja niisugust korralikku loodusmaali tal peaaegu ei olegi. Ja see teine maal siin, see on samuti ja see siis ongi segatehnikas Lemming Nageli maal ja see on nagu selles mõttes ja mulle lihtsalt meeldib maalina või kunstiteosena, aga ta on tähelepanuväärne selles plaanis ka, et Lemmi tegi selle oma 10 aastat peale seda, kui ta sellelt ekspeditsioonilt oli tagasi tulnud. Ja idee on siin selles, et see on Beringi saar, kus ühel pool on siis Venemaa, teisel pool on Ameerika ja siin keskel on Diomiidi saared. Ratmanovi saar kuulub Venemaale, Kruusensterni saar Ameerikale. Ta vabandas, et läks nagu selles mõttes nagu vähe nässu, et tegelikult on 2 saart, aga ta tegi ainult 1. Ja need värvid, ma olen Ratmanovi saare kohta vaatanud kirjandusest pilte, need on uskumatult, noh, lihtsalt veider, kuidas inimene on tabanud seda sama koloriiti ja meeleolu, mis on ka fotode peal. Ja meie keemia ekspeditsiooniga käisime siis Ratmanovi saare peal, mis siis tegelikult oleks, nagu tuleks siit pooleks teha, kus ühel pool on eilne päev, teisel pool on tänane päev. Nende saarte vahelt jookseb läbi kuupäeva raja ja jookseb piir Ameerika ja Venemaa vahel. No tõesti, kui võtta nüüd Ushuaia ja Õttekrann või ka, noh, pole väga vahet, eks ole, ka kas siis Õttekrann või Beringi väin, siis kui tõmmata telg läbi gloobuse, siis see ja see nüüd on täpselt maakeral üks ühel pool, teine teisel pool. Ja see Anders Perotto maal, noh, jah, ta, eks ta annab ka seda Ushuaia meeleolu kuidagi viis edasi, aga noh, mulle on lihtsalt meeldinud see, et ühel pool on siis põhi, teisel pool lõuna ja nad on päris täpselt vastastikku. Nii palju siis nendest. Ma tahaksin veel kord rõhutada, et siin näitusel on nende kunstnike loomingud, kes on seotud Arktikaga, ise seal käinud või siis illustreerinud Arktikaga seotud. Ja ma tuleksin veel kord juba Andres Kollisti kommenteeritud Lemming Nageli paari teose juurde ja rõhutaksin nende olulisust nüüd siis Nageli loomebiograafias just sellepärast, et ühel poolt maastikumaal võrdlemisi realistlik, mida Nageli loomingus kohtab äärmiselt harva ja peale selle on see veel ju eksootiline maastik, eks ole Tšuktšimaa, aga nüüd teiselt poolt, kui me vaatame seda teost
mille ühel pool on Euraasia ja teisel pool on Ameerika. Ja me näeme seal siis seda ühte saart, mis peaks sümboliseerima tegelikult kahte saart, üks, mis kuulub Venemaale, teine, mis kuulub Ameerikale, siis selle töö puhul huvitav ei ole mitte ainult kunstniku nii-öelda kunstiline nägemus asjast. See on omamoodi nagu fantaasia maastik, ehkki mis baseerub konkreetsel maastikul ise, vaid see, kuidas ta kompositsiooniliselt kasutab ready-made'i ehk valmiskujundit, ehk siis maali ülemisel osal taevast väljendavat osa hariliku kardinapitsiga, mille ta üle maalib. Ja nii tekib selline mitmekihiline kolmemõõtmeline taevalaotuse tunnetus, kus me võiksime näha isegi virmalisi. Ning teiselt poolt selline klassikaline õlimaal, millega ta maalib meile siis merd ja annab talle sellise dramaatilise tähenduse, kui me vaatame selle mustjas punast koloriiti, eks ole, ja saari või rannikud, mis on tegelikult sellised lillakas sinised, siis see kontrast on just nimelt väga jõuline, dramaatiline ja selle kohal siis kerkiv hele sinine ja selliseks pruunikaks tõmbuv taeva osa. Kus juures huvitav on ju ka see, et üsna tüüpiliselt ka Lemming Nageline on ta maalinud üle ka raamid, tähendab raam moodustab terviku selle motiivi kujutamisest, eks ole, see maal jätkub tegelikult raamist, ta väljub maali pinnast, ta ujub just nagu teise ruumi ja see optiline efekt on minu jaoks väga-väga põnev. Kui nii-öelda välisministeeriumi palvel ja Polaarklubi initsiatiivil hakkasid Akadeemia raamatukogu ja Eesti Meremuuseum selle näitust kokku panema, siis üheks põhjenduseks oli ju loomulikult see, et Eestist pärit meresõitjad, olgu baltisakslased kõigepealt, et nende ajalugu ulatub ju juba 19. sajandi algusesse, ehk siis juba üle 200 aasta tagasi on toimunud esimesed kuulsad meresõidud, millest aga võttis ilmselt nii-öelda laevapoistena, madrustena osa ju ka eestlasi. Ning on teada kas või selline huvitav fakt, et kui näiteks Otto von Kotzebue sõidab oma esimesele ümber maailma reisile, siis üle ekvaatori minnes esitatakse tema isa kuulsa näitekirjaniku August von Kotzebue näidendit ja tõenäoliselt eestikeelses siis ka mõningate repliikidega seal vahel. Aga kui me tuleme nüüd konkreetsemalt juba meie raamatukogu ekspositsiooni juurde, siis Baltika, meie kullafondi raamatu tohutust hulgast on siia jõudnud ainult mõned, aga seda haruldasemad väljaanded, mis on just siis Otto von Kotzebue 19. sajandil ilmunud raamat, samuti tema teose üks tõlked eesti keelde, Ferdinand von Frangeli teosed samuti, aga kõige vanem eksponaat meie näitusel on 18. sajandi esimesel poolel Saksamaal trükitud raamat Gröönimaast. Kui me võtame selle näituse kokku, siis ühelt poolt raamatud, ehk kirjandus, kujutavad kunstid ja etnograafia moodustavad ühe rikkaliku terviku 11 täiendava ekspositsiooni, mis oma suure joonulisuses peaks näitama nüüd küll seda, kui palju on Eesti olnud seotud ja on siiani seotud Arktikaga, selle problemaatikaga, uurijatega, kaasaegse uurimisega, millisel tasemel see kõik on, ning ma kujutan ette, et Eesti sellisel juhul väärib kindlasti oma kohta ka Arktika nõukogus. Näitus aga praegu loodetavasti on avatud 24. maini ja me tõesti loodame, et külalised saavad seda ka füüsiliselt ükskord külastada. Ja see on see, et selle näituse idee on anda pisikene panus sellele, et Eesti tahab saada Arktika nõukogu vaatleja liikmeks. Sellesse nõukogusse kuuluvad need maad, mis on ümber põhjapooluse. Need on praegu 6 ja
tuleb välja nii, et Eesti on riik, kes on kõige põhjapoolsem, kes ei kuulu sellesse nõukogusse. Eestis on tõepoolest väga palju Arktika ja ka Lõunamaa uurijaid olnud ja siin on palju materjale selle kohta ja huvilisi. Ja ma ütleks ühe remargi veel. Arktika nõukogu on oma olemuselt väga mittepoliitiline. Ja need, kes seal käinud on, väidavad, et Venemaa, kellega on meil alati keerulisi probleeme, seal käitub asjalikult ja tegemist on sellise kohaga, kus räägitakse looduskaitsest, Arktika hoidmisest ja kõigest sellest, mis on mõistlik. Aga seal on üks teine aspekt. Ja Venemaa puhul on kindlasti see, et Venemaal on tõsine huvi Arktika vastu nii-öelda poliitilises ja majanduslikus mõttes. Aga me kõik loodame, et Arktika nõukogu hoitakse lahus sellest Venemaa huvist, mis ulatub Venemaa ühest äärest teise ääreni ja pooluseni välja.